Ala karai thung chang khe mwnwi sungnai. Ma. Nahardi. Hello everyone, jotono no haino haino kwtal vlog lamsogo. Hwnkhe norok tini ni video norok thumbnail title nugwi saimankha na, hwnkhe so ang tabuk thana bagwi ready wngjak, hwnkhe norok nukmanano tamo hwnkhe ang aro thana bagwi belai excited wngjak. Aswk din ni pore ang picnic o thangnani hin tongmani, tini se ma thangnai tamo hwnkhe gana gini o thangnai. Kisa ani khibi video phaina rok bo late wngjak belai no, tamo bagwi hwnkhe ang sori rok kisa hamya no hinmano, hwnkhe norok o kok rok khnakhe bwswk mwnwi ano kula thwijak ani, kula thwimani bagwi. Ang video rok khlai maya tongkha ta, hwnkhe kula tongma rok saimano bwswk mar khai dono, kula ni jotor kwrwi pho, jesa jama thai pho, hwnkhe norok comment khai di, ani bo jaga kula thai kana. Hwnkhe tabuk ang okhornai norok nai tongnai ani video no paithak jora. Tabuk hwnkhe picnic thana bagwi okhorkha, tabuk kisa bazar hamna nango. Hwnkhe aro bazar o thangwi khe hwnkhe no chicken bo pai kwlangna nango, tamo hwnkhe to abo picnic hwnkhe to norok bo saimano, ah jaga thangwi kisa chana rok nango, hwnkhe abono bagwi no so norok nai tongdi. Oma, nono gela sa nono. Bor thana nwng. Iko vlogger bai malai risuga tisa. Iko bazar hati kena hayo. Oh, copyright. Copyright no laina hongro tabo. Hingke tabo bazar o phai sok paikha. Tabuk hingke kaisa bazar o phai sok paikha. Ah jaga o tamo man naigena. Emne khe to chwng oro chicken paina hinwi phaio. Hinkhe dam rok bwswk rok khapikha hinkhe twlangnai hinkhe norok nai tongdi. Hinkhe bazar ni jotono manwi rok pai tubukha chwng, hinkhe eko ani yago nukma khana tabuk picnic thang tongo, oro hinkhe da rok tongo tei chari rok tongo ta. Hinkhe aro thang khe to obo to nangnai no oboisoi, hinkhe aboni bagwi no tabuk aro thang tongkhe norok nai tongdi, ang norokno ah jaga ni abhawa rok kisa phunukmani view rok phunukmani naithokgo mar khe no. Phai sok paikha tabuk hwnkhe, tabuk thalai sinai eko borok hwnkhe to swkang bareno phai tongpaikha, tamo hwnkhe bongni nok chaliya aswk gana no hwnkhe borok himwi phai sukha, hwnkhe chwng hwnkhe manwi rok tong hwnkhe ba chwng ayang phaikha ta, hwnkhe tabuk aro thana bagwi eko borok naisinglai tongo, teibo tongkho tei dui tin jon borok, borok phaiya kho, hwnkhe tabuk je phainai borok, borok simi no thanglai gana ta, hwnkhe chwng swkang thangwi nai aro naikhe ta bomo hai. Eko tabuk hwnkhe thanglai tongo ah jaga o, hwnkhe mo hwnkhe huk hino, oro huk ni mai rok kaijak, mogodam rok kaijak, chakhamara rok kaijak, hwnkhe tei bebak no kaijak tongo oro, thaichumu rok, tamo tamo rok, dorom pai rok, thuma rok, mai si rok, ang niji si saimanya, ani life ni tini si first time nugo hwnkhe ba tongthokha ta, nukya manwi no nugo hwnkhe ba hai ba, hwnkhe o sabo sabo tei borok tong, sabo sabo tei phaina tongkho, norok nang phunukgano, hwnkhe norok nai tongni ani video no. Gari phuibo gari. Ih, teisa gari se naithok tongkha, abo khe khaijak. Ma rong sukha. Bwswk nobar nang aro nangmani. Hingke chini manwi rok. Hingke omo oro chicken tongo do. Hingke haiphano mwswk bai wngya ta. Hingke eko parlok sao teibo naina nagan hingke teibo mwswk bai wngya. Oro bwswk koi kg tongkha omo oro? 1.5 kg. Hingke chwng to borok aswk bangliya tamo hingke je phaina tongmani borok aswk phaibailiya hingke chwng koi jona simi se. Hingke omo thok. Hingke tei omo hingke eko piyaj rok, alu rok. Tamo bagwi omo kisa kisa nuk saiman. Nok ni tuman mang se. Hingke omo hingke godok chana muya godok chana hinwi berma hi. Oro seti rong koro. Iko chwng tabuk tamo khai tong, da huli tongo tabuk hingke bol tana bagwi chwng oro no bol rok mano, tamo hingke huk bwla omo hingke oro bol rok, lai rok bebak no mano, hingke chwng tabuk bol rok tannai, norok nai tongni bol bomo hai khe tan. Ma. Nahardi. Kwpan hai wasing yakung tang rwkha. Chwraino. Nadi. Thai phaikha. Thainai tei ko, o ko. Thai mon kusan bithi du. Atiya, nwng wasero je phato basa tako rikha, gupsa. Thanti nwng aswk ang ba. Hingke oro lubiya. Lubiya to sobai samya tamjani. Ang khe ko siping. Tabuk hwnkhe iko chicken ready khai tongo chwng songna bagwi, tamo hwnkhe chwng belai no late wngkha phaimani. Watwi bo wai tongo, hwnkhe iko chini kitchen master naidi sati hong hongwi se mui songwi tongo. Bini yakni tini mui chana bagwi belai no chwng excited, hwnkhe chwng chana bagwi naising tongo buphuru munno, hwnkhe tamo hwnkhe time bo belai no chini bagwi kwrwi kha, ekdom lerjak se, chwng sobai mase 3ta rok tamkha, hwnkhe oroni 5ta rok 6ta rok tamkha khe se thana nango, tar se hukya diba kisa bolong rok. Phung kaham jotono no, tabuk hwnkha hwnkhe oko birthday ni bagwi chwng gift naina bagwi thangwi tongo. Tini hwnkhe miyao chwng je picnic chawi akon bai phaimani chini a group ni borok ni no masa khoroksa ni birthday da, hwnkhe bo miya picnic thaphuru no chwngno invite di dohoro, jesa khe ma phainai hinwi nai. Phai sok paikha tabuk hwnkhe birthday girl ni nogo, hwnkhe tabuk chwng oro thangwi nai entry naigwna sabo borok da phaikha na phaiya ko, hwnkhe norok nai tongdi phunukgwna ang norokno. Wngkha naithok wngkha, doni mung tam sagadi? Ha? Kormoti. Iko. Kormoti haino wngkha naithok wngwi. Tabuk hwnkhe iko cake rana bagwi ready wngjak. Birthday girl yango cake rawi tongo. Hwnkhe norok nai tongdi. Kuai chajak bagwi kisa kukui naithok tongo ta. Buah rok sitra. Acha. Wngkha tuk sidi. Wngkha bono kuai tuk sana putama. Taphano kutul ya koti bwda masa nani naising tongo tabuk. Ani kuai chawi belai kheno buah merengjak. Kok kari smart boy rok. Yang birthday girl ko mang supung bo oro se lera. Sorry tong ang. Nwng tei tamno chana bagwi naising tong horo. Tongo masa kaisa man. Thangsi di ba. Hingke iko naigadi yakono chini belai no kahai lingjak, hingke tamni bagwi hingke abo norok bo saimanna birthday girl bai mar kheno ma mwsalaikha. Paka ono mwsao, paka mwsa phano paka tamjani tisumo nangkha, abo sa saimaliya, hingke oro no chwng nai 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 video khai khe mwnwilai bohok rak salaijak, hingke kha khaio norok ano video no naikhana, enjoy khaigana, hingke haikhe norok ano video no nai tongdi, enjoy khaidi, tei ano dati dati 10K subscriber khai kari rwdi, tei ang nokni support belai no nango, hingke tini video ang swkno pairi sinai, jotono no hor kaham, tata.